Shalom, povu Maromak nian. Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-nia família. Obrigadu barak ba ita-boot ne'ebé ke asiste vídeo ida-ne'e, reflesaun ida-ne'e. Ita-boot hatene katak ne'e reflesaun ida-ne'e ha'u prega iha rádiu. I agora ita-boot mós bele asiste iha vídeo iha kanál YouTube ida-ne'e. Ohin ha'u sei ko'alia kona-ba ema matan-delek ida haree Jesus. Parese ke kómiku uitoan, maibé ema matan-delek ne'e haree duni Jesus. I ha'u sei esplika, i ha'u hakarak konvida ita-boot hodi loke ita-nia Bíblia iha Marcos kapítulu 10, versíkulu 46 to'o 52. Marcos kapítulu 10, versíkulu 46 to'o 52. Bíblia konta istória kona-ba ema ida matan-delek. Nia rona kona-ba Jesus, ne'ebé ke Jesus atu liu besik nia. I interesante mak wainhira nia rona kona-ba Jesus, nia sente dezeju, vontade hodi hetan ninia bensaun ou ninia milagre. Entaun, ba ita-boot ne'ebé mós ke akompaña programa ida-ne'e, ha'u hakarak hatudu ba ita-boot, ou ha'u hakarak aprezenta ba ita-boot pasus balu ou atitudes balu ne'ebé ema matan-delek ne'e nia halo iha wainhira nia foti desizaun hodi hakbesik Jesus ou hodi hetan ninia milagre. Ita-boot haree katak ne'e pontu primeiru ne'ebé ke nia hatudu maka nia rona kona-ba Jesus. I wainhira nia rona kona-ba Jesus, ita-boot haree iha Marcos kapítulu 77, Bíblia dehan wainhira nia rona ema ida ne'ebé dehan katak Jesus atu liu besik nia, nia bolu kedas: Liurai Davi nia oan, rahun di'ak mai ha'u. Katak nia fiar katak Jesus iha podér hodi muda ninia situasaun. Ba ita-boot haree katak nia ema ida ne'ebé ke matan-delek, nia la haree. Maibé difikuldades ne'e la paraliza nia ou la halo nia tuur de'it hodi hakmatek ho ninia, mai ita dehan katak ho ninia situasaun ne'ebé ke nia toman tiha ona kleur ona. Lae, Bíblia dehan katak nia rona kona-ba Jesus. Hatudu katak nia rona ona dala barak kona-ba Jesus, kona-ba Jesus bele halo milagre ou halo milagre. Entaun, wainhira nia rona, tanba nia la konsege haree, nia la bele haree, wainhira nia rona katak Jesus atu liu iha ne'ebá, nia sente dezeju hodi dada Jesus nia atensaun. Maibé, ha'u hakarak dehan katak mosu fiar iha nia, tanba nia rona kona-ba Jesus. Hanesan mós ita-boot agora. Ita-boot karik hasoru difikuldades ruma, karik hasoru problema ruma, karik ita-boot iha moras ruma. Agora ita-boot rona kona-ba Jesus. Ha'u ko'alia kona-ba Jesus. I wainhira ha'u ko'alia kona-ba Jesus, Espíritu Santu nia servisu iha ita-nia fuan. Hodi ita iha fiar. Hodi ita-nia fiar bele sai forte. Hodi ita-nia fiar bele sai fiar ne'ebé ke maka'as hodi haree Jesus. Agora ita haree to'ok, nia la'ós de'it rona kona-ba Jesus. Nia hatudu asaun ida. Nia hatudu atitude ida. Ha'u hakarak konvida ita-boot mós iha momentu ida-ne'e, la'ós hodi rona de'it, maibé hodi iha asaun. Iha versíkulu 77 parte B, nia hakilar: Liurai Davi nia oan, rahun di'ak mai ha'u, ou Liurai jerasaun Davi nian, rahun di'ak mai ha'u. Iha versíkulu 77 no versíkulu 78, Bíblia dehan katak nia hakilar maka'as. Tanbasá nia hakilar? Tanba nia hakarak dada Jesus nia atensaun. Tanba nia fiar katak wainhira nia dada Jesus nia atensaun, com certeza milagre bele akontese iha ninia moris. Entaun, nia foti desizaun hodi dada Jesus nia atensaun. Dada Jesus nia atensaun. Pastór, oinsá ha'u bele dada Jesus ninia atensaun? Liuhusi ita-nia karakter. Liuhusi ita-nia orasaun. Liuhusi ita-nia atitude. Liuhusi ita-nia hananu, ita-nia hahi'i, ita-nia adora. Bíblia dehan, Liurai Davi mós konsege agrada, ou Liurai Davi mós konsege dada Jesus ninia atensaun, ou Maromak ninia atensaun. Entaun, wainhira ita rona istória kona-ba ida-ne'e katak ema ida ne'ebé matan-delek, ninia isin-lolon iha problema iha fíziku, ninia matan iha problema fíziku, maibé ninia matan espirituál la iha. Nia fiar, se nia iha enkontru ida ho Jesus, ninia istória bele muda. Entaun, nia rona kona-ba Jesus, nia mós dada Jesus ninia atensaun, nia hakilar, i nia hakilar maka'as. Só ke wainhira nia hakilar, Na'i Maromak nia liafuan mós ko'alia iha versíkulu 48, mosu impedimentus balu. Impedimentus ida-ne'e mós bele akontese wainhira ita hakarak hetan ita-nia bensaun, ou ita-nia milagre. Ita haree to'ok, iha versíkulu 78 Bíblia dehan, ema lubun boot. Ema saida? Ema lubun boot. Katak ema barak hirus nia. Hirus sé? Hirus ema matan-delek. Ema matan-delek nia halo asaun ida, nia halo atitude ida hodi hasoru Jesus ou hodi dada Jesus nia atensaun. Só ke momentu ne'ebé ke nia komesa dada nia atensaun, Bíblia dehan mosu impedimentu. Lubun boot ida, ema barak hanesan halo manifestasaun, i ema barak sira dehan, nonook lai, para lai, keta hakilar. Momentu ida-ne'e perigozu tebetebes. Wainhira ita foti desizaun hodi koñese Na'i Jesus, hodi tuir Jesus, pasti ita sei hasoru impedimentus. Wainhira ita hasoru impedimentus sira-ne'e, ita iha momentu hodi foti desizaun. Ou para, hela tuur hanesan baibain, ou avansa ba oin. Se ita estuda istória ida-ne'e, iha momentu ne'ebé ke nia hakilar, com certeza nia para hodi hanoin. Se ha'u para, ha'u sei delek nafatin. Ha'u sei matan-delek nafatin to'o mate. Se ha'u kontinua, ema sei hakilar, ema sei haruka ha'u nonook lai. Entaun, ne'e mós ita aplika ba ita-nia tempu. Ha'u la koñese ita, maibé Maromak hatene ita-nia presiza, Maromak hatene ita-nia difikuldade. Ou ita rona kona-ba Jesus, halo asaun ida hodi dada Jesus nia atensaun, ita sei hasoru impedimentus, ita sei hasoru baliza, ita sei hasoru buat balu ne'ebé ke atu hapara ita-nia fiar, desizaun iha ita, ou para, ou kontinua. Bíblia dehan katak ema delek ida-ne'e nia la para, nia avansa. I versíkulu 49, tanba nia avansa, nia hakilar: Jesus, Liurai Davi nia Oan, rahun-di'ak mai ha'u. Nia konsege dada Jesus nia atensaun. Versíkulu 49, Na'i Maromak nia liafuan dehan: Nune'e Jesus mós para tiha, hodi dehan: Bolu nia lai. Jesus haruka dixípulu sira hodi bolu ema matan-delek. Wainhira dixípulu sira bá to'o iha ne'ebá, haree ema matan-delek ne'ebá, Jesus hatete ba nia: Hamriik lai, Jesus bolu ó. Ha'u hakarak husu ba ita-boot. Depois ke ema matan-delek ne'e hasoru Jesus, iha mudansa. Só ke nia konsege liu dezafius. Nia konsege manán dezafius. Ita haree to'ok iha versíkulu 50. Rona nune'e, Bartimeu soe tiha ninia manta. Nia hamriik, nia haksoit, i bá hasoru Jesus. Ema kaer Bartimeu ninia liman i lori to'o iha Jesus. Bartimeu atu hasoru Jesus primeira vez, ou pela primeira vez. Wainhira ema ida hasoru Jesus, kualkér ema ida, wainhira hasoru Jesus, sempre iha mudansa. Ema hotu-hotu ne'ebé hasoru Jesus sempre iha mudansa. Bíblia dehan, wainhira Bartimeu rona kona-ba Jesus, Jesus bolu nia, Bartimeu dehan, Señór, ha'u iha ne'e. Bartimeu nia hamriik, i Jesus husu ba Bartimeu, Bartimeu, saida mak ita hakarak? Ha'u bele halo saida ba ó? Jesus hatene saida maka Bartimeu presiza. Hanesan mós Jesus hatene saida maka ita presiza. I Bartimeu, versíkulu 52, 51, 52, Bartimeu nia dehan katak nia hakarak hetan kura. I Bíblia dehan nia hetan kura kedas. Versíkulu 52, Bíblia dehan, no nia mós sai dixípulu Kristu nian. Jesus hatete tan, tanba ó-nia fiar, Bartimeu, ha'u bele kura ó. Agora ó-nia matan di'ak. I Bíblia dehan maka nia mós sai dixípulu Kristu nian. Ha'u hakarak enkoraja ita-boot iha momentu ida-ne'e, ne'ebé ke akompaña pregasaun, reflesaun, meditasaun ida-ne'e. Dala barak ita rona kona-ba Jesus. Dala barak ita rona hananu, rona pregasaun, i ita nunka foti desizaun. Oras to'o ona para ita foti desizaun hodi tuir Jesus. Pasti wainhira ita foti desizaun hodi tuir Jesus, ita sei hasoru dezafius, baliza, impedimentus. Hanesan ema matan-delek ida-ne'e naran Bartimeu mós hasoru. Maibé buat sira-ne'e labele hapara ita. Tanba Bartimeu mós, nia kontra baliza sira-ne'e. Nia dudu baliza sira-ne'e i monu. Bartimeu konsege dada Jesus nia atensaun. Jesus haruka dixípulu sira hodi dehan, haruka nia mai hasoru ha'u. I sira mai, sira kaer Bartimeu ninia liman, lori to'o iha Jesus. Agora ita rona mensajen ida-ne'e. Agora ita presiza dada Jesus nia atensaun. Ita presiza hamonu balizas ne'ebé mosu, dala ruma balizas husi uma laran, husi ema ne'ebé besik ita, ne'ebé dehan lalika, tuur hakmatek, dala ruma baliza maka hanesan osan la iha hodi bá igreja, ha'u la hatene, maibé ita hatene. I ita presiza hanesan foti desizaun hodi dehan, Señór, ha'u-nia moris pertense ba Ita-Boot. Bartimeu nia hetan ou nia iha enkontru ida ho Jesus. Jesus muda ninia moris, Jesus kura nia, Jesus salva nia, i nia mós sai dixípulu Kristu nian. Ha'u konvida ita-boot mós hodi halo hanesan Bartimeu, hodi iha enkontru ida ho Jesus. Ha'u-nia orasaun maka mensajen ida-ne'e bele ko'alia ho ita, bele kona ita-nia fuan. Ha'u sei halo orasaun ba ita. Señór Jesus, abensoa ema ne'ebé ke akompaña, Señór, mensajen ida-ne'e, programa ida-ne'e. Abensoa sira ida ba ida, hodi Jesus nia naran. Obrigadu barak, Kristu nia dame, Kristu nia pás, konsolasaun Espíritu Santu ninian, sei hamutuk ho ita, sei hamutuk ho ita-nia família. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun. Shalom.